Soo, met disen Video mucht wie junt vondoag enloden, met ons aun eene Cruise, nich eene Cruise opp em Mäa, sonda eene Cruise opp em River, opp eenen Fluss. Von Budapest, Ungarn, no Prag, Tschechoslowakien. Soo, wan jie mol eemol wudden wellen met ons metkomen. Dit es eene sea schmocke Cruise, dee es väl bäta noch aus wan jie opp em Mäa sent. Dee es uk een nat bät diera. Soo, wie wudden ons sea freien, wan jie wudden junt entscheiden moaken, met ons mettokomen. Dit es eene enjelsche Cruise. Oba ekj un miene Fru, ooda miene Fru un ekj, wie woaren onse Grupp opp Plautdietsch vesieekjen to äwasaten, wua emma wie sent, waut emma wie doonen. Soo, wie fangen, jie wudden motten junt een Ticket kjeepen no Budapest un dan von Prag, Tschechoslowakien, wada trigj no jun Launt. Soo, daut sent 11 Doag Reise. Dän ieeschten Dach sent wie en Budapest, daut es eene sea schmocke Staut, aun dän Donaufluss, aun däm Donauriver. Un von doa fangen wie dan uk aun. Soo, dee woaren ons daut aula wiesen, met de Bus romfoaren doa, de gaunze Staut bekjikjen. Un dan dän näakjsten Dach foaren wie doa met de Cruise opp däm Donaufluss loos. Soo, dise Donau Cruise haft 162 Menschen kjennen doa nopp. Un daut es aules Sailing Sing, doa sent kjeene aundre Menschen, daut sent aules bloos onse christelje Gruppen, enjelsche un plautdietsche. Soo, von doa doo wie dan fa säwen Nacht met de River Cruise, ooda opp däm, jo, River, een Fluss saj wie, ooda River saj väle von junt. Soo, säwen Doag met daut Schepp, un dan doo wie stellhoolen jieda Dach, sasmol doo wie enne Städa nenfoaren. Feine Burgen, feine Laundschaften, feine Städa bekjikjen. Doa kjenn jie dusende Bilda moaken, schmocke Bilda. Dee sajen, daut es sea fein. Wie haben noch niemols ea soone Cruise aus daut jemoakt. Wie doonen emma opp een Schepp, daut es uk sea fein. Oba soo aus dee ons jesajcht haben, dit es väl bäta aus daut. Ekj weet nich, aus daut bäta jeit, oba dee sajen, daut es väl bäta. Un dan doo wie daut Dietschlaunt met däm Schepp. Un dan von doa doo wie met de Bus fa twee Doag no Prag. Un dan doa doo wie met däm Bus romfoaren un uk aules doa bekjikjen. Soo, wan jie wellen met ons metkomen, wie haben noch etliche Rooms frie. Un ekj mucht junt bloos sajen, dee sent dia. Ekj woa junt dän Pries hia nich jäwen. Jie kjennen ons bloos een Audio schekjen, dan woa ekj junt de Priesen jäwen. Uk daut Blaut, ekj woa hia uk Information haben opp däm Enj von disen Video. Kjikj mol opp däm Enj, doa woa ekj de Bläda haben, de Information, waut jie brucken, om daut utfellen soo. Daut woa ekj opp däm Enj opp disen Video haben. Daut kjenn jie dan nämen, wan jie wellen. Un wan jie daut nich wellen, soo dan, doot ons bloos een Audio schekjen. Aun WhatsApp ooda een E-Mail, dan halp wie junt ut. Weet jie waut, daut es ons krakjt en woon Launt du wonen deist, wan du veleicht en Dietschlaunt wonen deist, ooda en Paraguay, ooda en Mexiko, Belize, States, Kanada, Argentinien, Peru, wua emma du best. Wie wudden junt jieren haben. Ooda du best veleicht en Bolivien, du wurscht wellen met ons metkomen. Wie haben aul eene gaunze Rieej von onse Plautdietsche oppjeseent. Veleicht wurscht du uk noch wellen. Soo, wie haben noch een kjlien bät Rum. Daut es soo schwind aus mäajlich. Dise Cruise es näakjstet Joa em Mai. Waut es et nochmol? May 30th, jo. June 9th. Dän 30. Mai bat dän 9. Juni. Okay? Soo, doot ons soo schwind aus mäajlich een Audio schekjen, dan kjenn wie junt oppbooken. Un dan woa wie junt uk de Priesen jäwen doafäa. Uk opp daut Blaut, waut jie opp däm Enj haben, doa woaren de Priesen uk to seenen sennen. Soo, wie wenschen die un diene Famielje noch eenen scheenen Dach met Jesus.